Munywani wangye, ahu natuba twakwakira omu kicweka kyaitu ekyakabiri, turi na Moses Bindeeba. Moses Bindeeba n'omuzaani wa katemba, n'omuzaani wa firimu kandi is a professional teacher. Niwe turi nawe obwa hati. Moses naikiriza ngu aine akakooko ka siriimu. Bakamukyebera baashanga kaine, ari omu myaka 22 arikutambura na n'akakooko ka siriimu. Moses, turi omu kibuga Mbarara omu, n'amakuru maingi agu bakutambuza ngu Mbarara abaana bato akakooko ka siriimu kari omu baishiki bato n'omu bashaija bakuru. Iwe ori omu system. N'amazima nainga? Of course n'amazima, noreeba Mbarara egi ni hub, all roads enguuto enyingi nimwo zirikubuganira. Isingiro nereeta Mbarara, Bushenyi nereeta Mbarara, Kabale nereeta Mbarara, Ibanda nereeta Mbarara, Kiruhura nereeta Mbarara, boona nibashuka aha mpa. So kandi eminyeeto hati ebiro ebi noreeba eby'eminyeeto, eminyeeto kugira ngu of course kandi neyo eba mingi. Hati waaza kuronda abantu abakuru n'eminyeeto, eminyeeto of course niyo erikuba eri mingi. Hariho ebintu eby'okureeba ngu kiri automatic, niyo eri mingi. Kandi obu eri mingi, hati abantu abamwe niyo bakukozesa n'okukozesa munonga. Waaza omu mabaara nooshangamu abaishiki baingi. Waaza nkahi mbwenu nooshanga eminyeeto, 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 eminyeeto. So eki nikyo kirikutureetera kushanga ngu Uganda yoona HIV prevalence eri omu 5.9 kwonka Mbarara eri omu 7.9. Mbwenu Mbarara hati neekira Uganda yoona. So hati ekyo tihaine oku oraakikore. So kwonka nikyo naitwe twine kukirwanisa kugira ngu tukaataho buryo ki kureeba ngu ebyo ebyo ebya prevalence tiyaayeyongyera. Prevalence yaitu abaine akakooko ka siriimu naitwe twine kugiihaho oku naanakugambiire. Omuntu aine akakooko ka siriimu niwe aine kukiihaho ahabw'okuba naaba ntakajanjaarize oriya taraakatunge. So itwe abaine akakooko ka siriimu naitwe twine, in fact nyowe nkaabaire ninshaba ngu gavumenti etukozese itwe abarikubashanga ngu tubaasa kuyamba kwegambaho kugira ngu etukozese tugambe na n'abo abantu ahabw'okuba abamwe tibaine na information. Haine abakufa abantu abarikushanga nibagyendera ebyo oku yaareeba, oku yaabona nari shi oku yaateekateeka. Kwonka omuntu yaaba aine information naamanya kwonka n'obu naaza kukora eki hariho eki, n'obu naaza kukora eki hariho eki, n'obu naaza kukora eki hariho eki. Kandi ahabw'okumanya economy yaitu ya Uganda hati eminyeeto abaingi nibo baingi bamwe bashomire baamara za university buri izooba buri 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 omu kwakashatu nibaba nibananka omu kwakabiri omu kwikumi n'ibiri graduation graduation abo n'abaana abarikushohora bashomire bataine n'emirimo. Haza si ku bakutunga haagira chances abamwe bashanga baaba benda kubakozesa na muno muno aha parts z'abaishiki ahabw'okuba omuntu yaaba aine abaishiki bataano noshanga omwishiki omwe aine nk'aboojo nka bana. Hati nk'abo abarikukora nk'omu mabaara noshanga hati nk'omwishiki aine oramugurire esimu, aine oramugurire renti, aine oragire oti so hati boona yaaba aine nk'akakooko ka siriimu. Hati egyo eminyeeto yoona eyaaza eyaba neetaana ni zingahi? Hati egyo yoona neeza kwihayo. So eminyeeto ni nyingi omu namba, n'omu nsi yoona eminyeeto neeba ni nyingi. So kandi hati ku wakuzamu na HIV nooshanga nayo yaaba nyingi ahabw'okugira ngu ni baingi. Yes. Ahanyima y'okushuma ngu oine siriimu, omukazi, ahanyima y'okushuma ngu oine akakooko ka siriimu, omukazi Okaija waamufuna ota? Banza ongambire aha rugyendo rwawe orw'okukunda omukazi ou hati ou oine. Emyaka 20 naamara nawe nkamutunga 2004, tukabuganira omu Drama Taso Mbarara, nawe akaba ari omwe omuri members. Kare Taso ekaba etakyebera, ekaba eyakiira. Justus ku waayo waanookwana Joan. Joan tinkamukwana nyowe. Aa nimumpe example reka ndeke kugamba amaziina. Ku waaba nokwana nanka okateekateeka ngu okateekateeka ngu bakakugambira ngu Joan Joan yambire ki? Okateekateeka ngu nanka aine akakooko ka bakakugambira ngu nanka ou ori nawe aine akakooko ka siriimu. Nooba noomanya automatic eh omanya ngu waafiire. Ekigambo ky'okufa tikyo mukukozesa. Hati abo bakaba bagyenda omu taso, barikumanya ngu taso niyo erikuyamba aba siriimu, aba siriimu, aba siriimu. So yo ekaba eyakiira. So 2004 ku haizire emibazi egyo eya ARVs, taso erikwenda kutandika kuheereza emibazi, hati yaagarukamu clients boona abu yaabaire bakutungirayo services, hati bamwe baashanga bakaba nibatunga services. Bakaba bataine kakooko ka siriimu ahabw'okugira bakaba barikuteekateeka ngu bakiine kwonka batagizire ki? Batakiine. N'omukazi wangye nimwo yaabaire nimwo yaabaire omuri omuri abo kandi kwonka bo bakuza kubakyebera tukaba twatandikire kukwatagana. Naariire n'aha bintu. Kwonka hati abamwe banywani be ba mushaaho waahiirirwe waanankire mushaaho turuga aha. Nyowe tingumwe eki yankundiire na hati nkiri nawe. So omukazi we akaba arimu akaba ari omutaasi arikugira ngu aine siriimu kwonka at the end baashanga ataine ki? Imwe ku muhikire okwo ku mwashanga mwena mwine mwagira nka sister twena twine tufunire counseling. Aa ku baatukyebiire twena buri omwe bakaba kutandikaisa emibazi mbwenu aba clients boona abaabaire nibatungira obuheereza. So bakaba buri omwe bakaba bamuha nanka results zeye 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 so haine abu bashangire bataine kakooko ka siriimu haza nabo bakashanga atakiine kwonka omu kubukyebera ngu batakakyebiire twatandikire kukoragana so n'obu bamuhaire results twatandikire kukoragana ningira bo bakareeba bakagira bati mbwenu shi ka twakoragaine ka twanankire twahikire hare ka ngume nawe. Nawe yaaguma naanye, na Ruhanga yaatuyamba, na hati mwine, nyowe nkiine, iwe takiine. Bakamushanga ataine kakooko ka siriimu kwonka yaaguma yaagira ati ningira na bindeeba. Nyowe niinyangwa ahabw'okuba nondeeba nyine ekyangiro. Naakubuuza. Munzumingire cameraman abantu nibo baraatusharire. Naanye obu naabaire nyesiimire nkaba niinyeta baby face, mbwenu shi hati mbwenu n'obu naahitsya emyaka 50 tinkiri baby face, nooza nondeeba ota? Hati wahurira yagamba atyo oba nomanya ngu character eri eyindi. Character eyindi ey'emizaano hati niyo erikuba yatahamu. Omanye ngu owagwirira takaremwa kukanga abaana. Kwonka twaza omu bya nanka nawe ningira Mukama niwe yamumpiire ahabw'okugira buri nkaba nayehwire amatsiko bakaba batukyebera kugira ngu eby'okushwera obyesaasire hati IPM TCT yaizire bagira ngu chances ziriho. Naanye nkaba nindonda owaakubaasa kunzaarira kandi owaakubaasa kunyamba kugira ngu maawe yaaba yaafiire tiyaaremwa kuza omu iguru. So hati niho hakaba harimu abantu abakazi baingi kwonka niwe yaabaire arimu nka muto. Niwe yaabaire ari muto abandi baaba bari abakazi bakuru hati naanye nkaba ndikwendaho omuto. So twakoragana twamara emyaka etaano tutakazaire. Ahanyima y'emyaka ataano twazaarayo omwishiki. Ahanyima y'emyaka etaano endiijo twazaarayo ondiijo, twakomaho. Mwine abaana babiri obwa hati. So mbwenu kubanga haine ebintu ebimwe ebizibu omuntu ebi arikugira ngu omuntu abamwe n'obu yaakana kukunda ata kwonka waamugira ngu orwaire siriimu takwemerera. Baingi nimba ninshomesa arikugira ati nyowe yaaba ari inye nka ki, ebiro ebyo manya abamwe nyine ku. Abamwe bakatsigaho abakundwa baabo. Omuri process egi ei naaningamba, oba n'omushaija oba n'omukazi, yaaba naateekateeka ngu aine mbwenu aine omushaija we arimanya ngu naawe ngu mbwenu obu amanye ngu kyahwaire, akibanza baamara kumugira ngu takiine, amugira ati otankurata, ebyaitu byakoma aho. So abamwe bakabatsigaho abakundwa baabo. So egyo nyowe ninsiima Mukama kugira kandi nawe nimusiima kugira ngu tarantsigireho akankunda oku ndi na hati tukiri hamwe Mukama akiturinzire. Nyenda oyongyere okushoboorora aha kintu ky'okushanga ngu iwe oine akakooko ka siriimu kwonka omukazi waawe ou oine mumazire emyaka 22 we taine kakooko ka siriimu. Kare tikyatandika ARVs ezi. Kuza kuzitunga rukaba ruri orutaro. Okaba oine abasirikare, okaba oine abasirikare bari aha 200 kugaruka ahansi. Kwonka kyakaire nyowe nka nyine babiri so nkaba ndi automatic kutunga emibazi. Kwonka ku naagire kukicondooza naashanga n'okugira ngu by then Uganda ekaba etakatungire emibazi ngu ekanyire so bakaba nibeeteesaho obwo obwo obw'okugira ngu teine nk'oku eraabaho abantu baingi. So baaguma nibeeyongyera bahitsya ahari 300, bahika ahari 500 CD4. Hati ku baamazire baata test and treat, hati ou bakukyebera weena nibateekwa kumuha omubazi kugira ngu aho hati emibazi eriho. Ekigyendererwa ni kiiha? Ekigyendererwa ni ku okumira gye emibazi yaawe, iwe orikugimira oine akakooko ka siriimu. Akakooko nikakyendeera kakyendeera karuga n'omu shagama nangwa keeshereka okwo ahu eshagama etakufurowinga. Mbwenu nikimanyisa ngu chances z'okuturira oriiya, oriiya otakiine niziba ziri nkye. Wanyetegyereza? Egyo ni egyo ni part ey'okubanza, science, twaza omu science. Kandi part eya kabiri, in fact niyo ey'okubanza, n'eya Ruhanga. Ruhanga niwe akurinda omuntu. Ruhanga nawe arimu omuri ebyo. Oihireho sayansa kwonka na Ruhanga nawe ajwaire ki? Arimu. So niyo emyaka egyo ei twamara. Eky'okubanza kya byona buri kukyebeza hatiiya nyowe ninkyebeza buri mwaka, buri December nibwo bakunyihaho eshagama y'okukyebera viral load. Not detected, not detected, not detected nikimanyisa ngu obukooko buri tibabugira ki? Tibabureeba buhweire omu shagama, bukyendeire omu shagama, not detected. Mbwenu chances z'okumuturira nazo ziri ki? Ziri ahansi munonga. So hati tihaine oku naakubaasa kumuturira kandi obukooko buri not detected bukyendeire omu shagama butarimu. Ahabw'okuba obukooko nibuba buri omu shagama kandi eshagama niyo erikushanga ninza kuha example, empazi. Empazi noozimanya? Hati zaaba zeerundiire nk'aha mpaha, n'obu waakuguruka okateeramu ekyara kimwe okaguruka okagwa kuriya, nooba waaba ori aho ohurira nk'akantu kakukuruma. Nikimanyisa zaaba ziri nyingi haine eyaakutondagira, kwonka hati emwe yaaba eri aha, endiijo eri kuri, endiijo eri kuri, n'obu waakushutama okamara nk'eshaaha ezi twamara aha, terikutiina ahu erikukubugana. So na n'obukooko nikwo buri. Bwaba bukyendeire omu shagama, chances z'okuturira oriza ziba ziri nkye. Kandi nibwaba buri bwingi, chances z'okuturira oriya niziba ziri high. Yes. Turikumariiriza, ni bigambo ki ebi orikubaasa kuheereza abantu abarikutureeba? Ebigambo nyowe ebi ndikuheereza abarikutureeba n'okuhabura kugira ngu abantu abaine akakooko ka siriimu niimwe mubazi gw'okukahezaho. Ahabw'okuba kataranzire kaguma nikeyongyera nikeyongyera nimuturira bataahi baanyu, akakooko nikakyendeera mbwenu tikakugaruka kweyongyera kandi ekintu kyaba kitakweyongyera nikiija kihwaho. So itwe abaine akakooko ka siriimu naitwe twine kukahezaho kureeba ngu twamira gye emibazi yaitu, twahiirigwa eyizire n'otakumanya ahabw'okuba itwe ei twatandikire n'egyo emibazi ekaba etariho, ekaba etakanankire. Mbwenu ku ahabw'okuba tekinologye egumire neija, noija kushanga nyenkikare haijaho n'ogurikubaasa kugira ngu gwatutambirira na kimwe. So mbwenu obu twine kugira ngu twagumira gye, akakooko kakyendeera, chances z'okuturira bataahi baitu zaaba nkye. Then imwe abatakakatungire, nyowe ninkira kugamba nti oragyenzire omu taxi, akameeme nokamanya? Itwe akameeme k'aba HIV kaijwire, titukyenda abandi b'okutufunza. Mbwenu imwe abatakakatungire mugume okwe mureke kutufunza. Mureke kwija kutufunza. Mbwenu mwerinde mureebe ngu omuntu ou waaza kuteerana nawe obanze noomanya oku ari. Hati tekinologye ekaija buri bakaba batwecumita, twateera enduuru twateera enduuru abantu nibatiina kucumitwa. Hati baatureetera ak'okurabya omu kanwa. Okwekyebeza hati kuri easy mbwenu obanze ku ndaabe naabugana omwishiki oriiya nainga omutsigazi oriiya, ka swipu n'ak'emba n'enkumi ibiri n'enkumi ishatu nainga 5000 kuruga ahi waakagura. Mwekyebeze oreebe oku aku ari baasi mubone. Oine swipu ey'okuteeka omu kanwa okamanya? Buri tukaba tukozesa obw'okukyebera, hati twine obwa oral. Nookarabya omu ngyina omu mpaha na n'omu ngyina aha mpaha, omare entakiika itaano kakworeka ngu oine HIV nanga togiine. Egyo aho niho tekinologye yaahika. Nikyo eki barikugamba ngu haine ou naabaire nimpurira naagamba ngu omuntu amacwente nago nigabaasa kumanyira omuntu aine siriimu nainga taine. Nimwo omwe nangwa tibakwenda amacwante, nibenda ago ag'omunda y'enyimyinyi, ago agari nka gaamu ago mpaho, nimwo okukarabya otiiya, yo neeba ne-detectinga antibodies ezirikuba ziri omwo, kaaba karimu neeba yaakareebire ngu karimu, kuruga oku baakakozire nikakugambira nooreeba haazaho obuti bwawe bubiri. Omanya ngu karimu. Kaaba katarimu nooreeba haazaho akati kaawe kamwe kandi ekyo tikiri easy kukira na ka kandi ak'okukucumita nako niko kari. Mbwenu results ezirikukuha ni zimwe. So ekikuru n'okureeba ngu omuntu ou oraaze kubugana nawe nanga kuteerana nawe waaba noomumanya yefiirize 5000 ezo nanga 3000 nanga zingahi osevinge life. Yes. Kare munywani wangye ahurikiize Reka otaba nk'empitsi eyagize eti, Mmire, mmire Mmire, mmire omuriro ncwere, ncwere obunuzi. Ku oraafune omukazi, mukyebeze. Ku oraafuna omushaija, mukyebeze. Ebi mukuza kuguma nimuza kwerabyarabyaho ngu nooreeba nyine obwire ndiho niinyirukanga. Haine munywani wangye bakaza kumukyebera, akaza kukyebeza siriimu. Ku yaagiire kukyebeza siriimu akaba arabire ahantu haingi. So ku yaakimanyire, ku yaareebire dokita yaareeta ebipapura kuza kumugamba results, yairuka. Arikuteekateeka kubanza kumugira ngu agiire. Dokita ati owaaye, dokita niwe yaamugambira ati owaaye togiine. Hati yaafuna agaruka mporampora. Yagaruka mporampora yaamubuuza dokita nookakasa tingiine? Doctor tokozire ki? Ishe ahabw'eki naaba nayenda ngu bamugambire ngu agiine atagiine. Abantu baingi nyine kw'oku kwakuba ahakuba arabire kuba kumukyebera bashanga atagiine oshanga nateeza aha nobiiha nobiiha hoona nyowe ahi ndabire tikiragiro ngu ahu orabire ngu noteekwa nanka kwihayo siriimu. So ekikuru n'okureeba ngu omu kugyenda kwawe wayetwara of course Kondomu ezimwe nituzigabe eza busha kwonka nibazaaga manya ngu ezi mbwenu ku omuntu we omuntu ahu atuura maani atuura naayekwasa. Nikyo orikureeba na Adamu ku ku baamushangire yaananka yaatandika kwekwasa ati oti omukazi ou wampaire niwe yaakora eki. So omuntu ahu ataaha atuura n'obu kyakuba omuhaire kirungi waashanga ari omu nshobi naatandika kwekwasa eki n'eki n'eki. Kwonka omu bikwatiraine na HIV ebiro ebi towards tukuza aha Valentine. Mbaire nimpositinga ebikwatiraine tuza omu Valentine kwonka mwijuke HIV tuza omu nyowe nimpositinga byona n'aha TikTok n'aha. Nimbireeba nimbireeba. Kwonka hariho omwishiki akambuuza ati kwonka naiwe okaba watukabya na siriimu zaawe hoona tokabaasa kutaho ekindi? Hashi nyowe nintaho ekindi nigwo mugarimo gwangye kugira ngu nkibiijuze obwo kirimu mpaka. Reero ku twagirugiremu naabirugaho mbwenu naagira nti kankureke mbwenu waangira ngu ntereke kubipositinga kasita naakwijutsya ngu Valentine egi ogyende ogyende kwonka Ogyende omanyire aga rubanda. Yes. Ekindi abashaho ab'okukyebera abantu ba siriimu, I mean ab'okukyebera omuntu yaizire kwekyebeza aha clinic, bane murekire kuguma nimuteekaho pressure. Omushaho naiza kukyebera akwiheyo omusaayi ninga eshagama agyende aza kugicencura kukugaruza results. Akiiza aiza ashutama aha akureeba. Ijuka niiwe otetemire otiinire, tokumanya eki yaakora ki? Akureeba yakugira ati iwe mwana we, ka nooreebeka nk'omwana muto. Hati ekyo kyonka egyo se. Of course abantu tibakushushana. Egyo statement yonka. Nyowe nkakugambira ekyanjwire aha mushaho. Buriyo omushaho nyowe ku naagiire kugura emibazi ya ARVs, hati bangira ngu mmire omu kasheeshe n'omu mwazyo. Hati nyowe tiyangambira, nyowe naamanya ngu ni nk'ebyaitu ebya panado ebya ki, ku naimukaga omu kasheeshe naba naimuka shaaha ibiri nabwo ni shaaha ishatu mira, nkiza kubyama nabwo ni shaaha ina nabwo ni shaaha itaano mira. Mpaka ahi naagira aha taso bakambuuza oku ndikumira nkabagambira ngu eh eh ngu nookora enshobi. Zaaba ziri shaaha emwe ni shaaha zingahi? Ebyo n'ekiragiro. Mbwenu tugume tumanyise abantu abantu eki arikuza kukora okimushoboororere amanye eki arikuza kukora kwonka ebi eby'okufa kuraba ahaiguru mpaho ngu ori omwana muto haza shi omwana muto ekyamureeta we naaba atarikukimanya. Tugambe ebintu ebigambo ebirikuba bishemereire kuba nibyakiirwa ba clients nanga abarwaire kwonka tureke kuguma nitubatiinisa kandi okashanga wamutiinisa kandi manya omuntu nyine ku nairuka Nairuka tinagamba nti akairuka. Ekindi ekyo nagyeba naingira twakicenga abasaho turekyere aho kuguma nitutiinisa abantu oriya akubuuza ati hati ka noreebeka nk'omwana muto. Akubuuza, Oine girlfriend? Kandi hati nantamwine naija. Ekyo shusha nk'eyakirabo. Hati osemba ryari kwegaita? Kwonka ningira ngu n'entendeka. Osemba ryari kwegaita? Omugambira. Hati haine omwe ou yaamugambira akabuuza ati osemba ryari kwegaita? Hati omusaho yaabanza yaimukaho yaagaruka nk'omu kashengye omutsigazi ati naafa. Mwebare kutureeba. Mwebare kutureeba. Haine ondiijo era yaagiire kwekyebeza bakagyenda bari babiri, ku yaagiire kureeta results yaabanza yaagambira ondiijo yaamugira ati iwe ori gye irooko ati kwonka iwe gyerera hanuya. Ogwo yaatetema kwonka ogwo akaba atagiine. Egyo ni profession oba otari professional waaba nokora ebintu nk'ebyo. So ebintu byona bishemereire kuba birimu professional nikyo okureba Taso eine aba clients baingi abaine akakooko ka siriimu ahu ga handling nangwa hati bikaija byatandika kunanka kugira ngu hati abantu abatandikire kutahamu busya bakaija baijire kukora kuronda ebipande mbwenu bayenda nk'okuruga aha muramwa guri ogwaitu ogwa kare. Kwonka okaba ozayo bakuhandoringa gye, nikyo orikureeba kare bakaba bagira ngu taso ngu nibaba nyowe nka ahi naakuriire nkaba mpurira ngu waaza omu taso oine siriimu ngu nibakuha ekijuma ky'empunu ogomoka. Hati ku naahikireyo naaronda ebijuma by'empunu byagira ki? Byambura. Kwonka ku naagiire kushanga naashanga engyeri egi ei baba babahandoringaga, counselling, bamutebeekaniise omuntu owaawe waayehwera amatsiko hati agaruka agira amatsiko atandika kwekunda. Ku okwekunda manya n'omubiri gwerekura hati gutandika kugaruka kweyombeka. Kwonka ku okuba oine stress nagwo gwebumba nayo nanka kuri za hormones zanga kukora ebyawe batandika kugira ngu ni ngu n'ebijuma by'empunu. So handling ya clients omuntu ku okumuhandoringa gye nawe ayekunda ayeshanga yakora eki ashemereire kukora. Kwonka wamukwata oku ku wabona. Noza kushanga nibyo ebyo oshanga HIV neza kugumaho mpaka. Kare. Kandi reka tubugane omu programs ezindi. Mwebare kukuratira Omuhango TV Extra, ka tubugane bugane aha izooba erindi.